di sa bale, Banger Mobile Trick or Treat maangay ito no November 1, iti pagudpud Ilocos Norte. Tayo damag manipod apo di tangay pagudpud. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, go. After saganan, iti gobyerno lokal ti pagudpud Ilocos Norte para iti undas ada iti maangay nga mobile trick or treat iti November 1 alas 5 ti Balem nga marugi iti mismo nga munisipyo iti pagudpud. Una ni Mr. Penny de la Cruz, ti tourism officer iti pagudpud. Masapol iti panagparehistro sakbay iti October 24 investigat mamuan sino iti magpagparisipahar iti mobile trick or treat. Patsen ni de la Cruz of Victor Kinadapay nga mekan iti gundaway iti ubing nag-enjoy pero iti celebration iti undas iti nakamat nga ili. Iti agama kundarman natin iti panangisasyon iti operasyon iti pangupisinan iti pagudpud para pelang kalato iya November 1. Iti agama kulong pa iti PNP kalato iya Campos Santo nga agplantay para pelang iti panagdalos iti residente nga narugyan tibod pa iti natang-alawas na. Iti agama kaya todo iti preparasyon iti tunggal opisina nga agapot at dito pa iti iti talakwada gungguna kadagitay kahubitasan iti display na ang holiday display dito umay nga November 1. Idol Dennis Salipio sa TAP, RMN.